Enkuyanja y'abasiraamu eriizooba nibo baakyera kweshuka aha muzigiti gwa Masjid Noor ogurikumanywa nka Madrasat Hamza okusaara Eid al-Duha. Sheikh Abdallah Mukwaya ori District Kadhi wa Mbarara niwe yaayebembera okusaara kandi yaayehanangiriza abasiraamu okwongyera amaani omu kurwanisa obworo. Allahu Akbar Allahu Akbar. Chairman abagambye tusanyuke wetusaanidde okusanyukira. Mbakuutira bino wammanga, ekisooka kutya Allah, ekyo Nabbi yakikuutira, bannabbi bonna baakikuutira abagoberezi baabwe, mutye Allah. Ekyokubiri negatta ku mwogezi agambye nti twagalane, twagalane, tewali agenda kutweyagalira okuggyako ffe ffekka. Ekyokusatu, beera ng'omukono gwo gulina ekisumuluzo ekisumulula ebirungi. Omukono gwo gusumululenga birungi, omukono gwo tegusumululanga bibi. Sheikh Mukwaya yayongyera kushaba abasiraamu okugira enkwatanisa nungi n'okwehayo ahari Allah. Omuzigiti gwa Masjid Noor obwa hati guri aha kurundaana sente ezirikwingana miriyoni 28 z'okumariiriza ekyombeko ky'okushuuburiramu ekirikwija kureetera omuzigiti ogu entaasya. Eizooba ni Idi enkuru, mbwenu nshemereirwe munonga nyowe nka Kansara Saidi Byandaara ahabw'okuhika aha runaku oru. Kandi mbwenu ninshaba buri omwe weena ahu ori especially omusiraamu nangwa n'atari musiraamu eriizooba n'ekiro kikuru. Niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima abantu boona abasiraamu n'abatari basiraamu, ba politicians, abeebembezi. Obutumwa obu nkuheereza ba maama na munonga abasiraamu aha izooba nk'eri n'okwetwaza gye. Omuganda abasiraamu bashabwa okugira entwaza nungi n'okwehara ebikorwa ebirikuhemura ediini y'obusiraamu. Ebi byagambwa Uthman Kakembo owaakurira okusaara kwa Eid Adhuha aha muzigiti ogwa Rwobuyenje erikushangwa omuri Kakiika, Mbarara City North Division. Tubeere nga twewaayo eri amateeka ga Allah subhana wataala. Abakyala Allah abeera nga abanukula n'abagamba nti qul naaru jahannama ashaddu harra, mukyagamba nti temusobola kwebikkirira nti olwokuba mu ebbugumo lingi, tubategeeza nti ebbugumo eriri mu muliro jahannama, omuliro jahannama ate gulina ebbugumo lisusse ku kyemulowooza. Kembo yaayongyera yaayehanangiriza abasiraamu okwetaba omu by'obutegyeki aha ndengo zoona hamwe na puroguraamu za gavumenti kutari kwetaba mu muvuyo ebitaine muhoho. Okusaara oku haabaho n'okushorooza sente ez'okuhunduuza omuzigiti ogu kandi haabaho n'okushara ebinyamaishwa. Itwe nk'Abasiraamu, ediini yaitu neyemerera aha nyomyo ey'okwegyesa obugumisiriza. Oba muri booro, oba muri barwaire, oba muri ki. Egi yetanguhi omu bintu by'okukwatiraine n'akasente, akasente kakatanguhi k'okusadaaka, embuzi zaziri ahaiguru kwonka nitumwebaza Allah kutuheereza tukamusadakira nitushaba era atwongyere atwongyere atwongyere. Narimbakurisya kuruka orunaku kandi nindubendeza ngu eriizooba ribe orwihorere then reero bwanyima emikoro endiijo eraakurateho nayo tugume turi hamwe. Kandi itwe nk'abaikiriza twena nitwikiririza omu different religions nari omu diini ezitarikushushana kwonka target yaitu twena Ruhanga waitu n'omwe. Ndi Edwin Ram na Elias Rutugusa.